Thai na mamangayda khul amagi matai oiramna leiba yum amada yamna nungsinana matai manau ama leirami. Adubu makoigi ahanba phangjaba macha adu nongsa oina poglami. Masida makoi yamna warami macha koubanina adumak yumsida thamlami. Tabiribra ichani haiduna taibang mishu nattaba miyamna kinariba nongsa asibu adumak thamlagatra. Yam henasu khanjinganu nasa sokani tamlamba ama leijaramsani. Matam kharagi matung macha amagasu phanglami. Adubu handaksu taibung migi mahut iroi oina ponglami. Tauriba thawungsida makoi thamo yamna kairami. Chahi kharasu haukre ahum suba oina masa amagasu phangle. Hantakti taibung miyoiba oina pokle mingna Tangba haina tholami. Lagi matik mayagi zu kharasu chelami. Adum oinamak mapa adudi taibangpan thadoktuna chatkre. Chahi kharasu haukiduna Tangmana chahi 10 suba matamni. Inau iroi Tangba nayambadi taibang mini marakta asomna adumak leiba yaroi. Pabung leikidraba matung akhoi ahumbu chawnaba yopiraklebi imabu nakhoina nungaina thamla uko hantak mapoksimadi nakhoiga kuina lemino tamlamdredo adubu nayamba wa ama haige taw. Karigumma nakhoina awaba khudungtiba natraga nayambagi mating leirabadi umangda laktuna tasau haina ahumlak kaurau. Ai soidana tholakani ima nasa chacharuki. Mayamba nungsana yum thadoktuna chatkrabada makhoi nungaitabadi phauje. Adubu makhoigi phanabani khallaga pungni wakhan phathajarami. Mayamba iroidi taibang mi marakta leinabanina adumag yum sida leire. Taibang mi ron chu khangi wa ngangi. Mama su sonjelakle Tangba chu pakhang phare. Mayamba iroibu puduna labukta thabak suba nungtigi chatlami. Ibungo iman ichagi tan tare yomduna thamlabani. Ichana labukta chatpada waraklaga chathou. Tangba thabak loiraduna mayamba iroibu sajik pijaramlaga mamana pirakkiba tan tare adu chanaba haiduna ujau amagi makhada phamlami. Adubu Tangba ngasi phamliba mafam asidi Heloi taren machimanauna hek sanaba mafam oirami. Makhoi tare asi ahan hana chasira yaima hana chasira natraga Atombi dai hana charaga ahan phau chasira. Iche mayam yengbiyu ujau sigi makhada leiriba nupa asina aikhoi taretpu karamba hana chasigi haiduna sonduna leire. Nupa asi achambadi oiroi. Aikhoi taren mahake manakta changlaga aikhoibu chadanaba haijarusi. Thauna leiraba nupa nahangna aikhoi taretpu chabiganu. Nahangna pamba karino hayo aikhoina soidana pigani. Aigi apamba hayo hairabadi nakhoi taretki manungda khwaidagi masak matau ningthijarabi Heloi Atombibu aigi taloi oiba pami. Phare nupa nahakna haiba aikhoina yarage adubu aikhoina haibasu nahakna yaba tai. Nahak kanano khangdena aikhoigi khwaidagi nungsiraba inau nupibu nangonda tarai hekta pithokpadi pamde. Aduna aikhoi kikulapi sanasi. Masida nahakna aikhoibu thiba phanglaba amasung nangbu aikhoina thiba phangdrabadi nangoda Atombibu pigani. Aduga nahakna aikhoibu thiba phangdrabadi nahakbu aikhoi tarena chathokani. Phare nakhoi tare hana lotluro aduga ay amun lotlage. Aina masing kun thiba subaga lakani. Asomna haina duna Heloi taret adu hana lotlami. Khara amana isingi thamna thamangi makada lotlami. Khara amana asukpa mina uroidaba mafam amada lotlami.
khara amana ujau adugi mathakta lotlami. Tayai, Heloi taret adubu karomda lotkibagi phonghowdaba tarabadi aibu makhoina soidana chathokiba tare. Tangba, khara amana mangda uriba poki asigi thamna thamagi makhada leibani. Kharana aada sukliba mafam asida aduga kharana ujau asigi mathakta leibani. Thamna thamagi makhada leiribi sakhenbising nakhoibu ujari thokpiraklo. Ising manungduda nga phage haibiribro. Haima, nangbu ukre haiba kamdongni sidia. Asokpa mafamsida lolibi sakhenbising nakhoibu ujare thokpiraklo. Tin kangnaga chikkaniko. Haha. Ihe, nakhoibu lotana lotlabadi khara phajana lotpa yadro. Mathaktuda iphong phongna laridubo. Inausing, akhoina phajana lolafau nupa sina ukraba. Tasengna nupa si achamba amadi natre. Phare nupa, nahakna akhoibu phanglabanina nahak amu lotluro. Tangba adu masagi matik mayaina khoi onduna mayama iroigi manakongda lotlami. Heloi machin manau taretna phana thirabasu tangba budi thiba phangdre. Nupa nangbu taribra, aikhoina nangbu thiba phangdre. Nahakna chaying si mai pakle aikhoigi mangda thokpiraklo. Haujikti nupa, nahakna chayeng mai paklabanina inaw Atombibu nangi nafamda sinarabani. Nangna mahakpu luna tawbirau, mamittagi mapi tahanbirakanuko. Asum tawduna Heloi Atombi Amasung machem tarukka ngahak pukmen pangmenaramlaba matung mathakta pakhatkre. Aduga Heloi Atombi Amasung Tangba mayamba iroiga loinana mayumda harauna halakle. Ima, mapanda amukta thokpirau. Namong nupishu yaurakli ima. Ha, kadai. Imodi onthokna phajakreda. Mayamna phajai hainariba Heloi Atombibu maline. Ichadi nupi khanbabu onthokna haikreda. Ima, manba natiye. Nachana pujaraklibase Heloi Atombini. Ima, namaubu lakshanbiyu. Taibangmi amagi shaklonda nacha adomang leijarage. Ishana yana lakchabani. Laikai minasu Heloi Atombibu ichamchamba taibangmi amagum khanakre. Adubu mahaki phajabadu ubada sangna sonarami. Afaba numit leptuna Tangba amasung Heloi Atombi luhonglami. Amaromda machem tarena mapa sorarenda pau pumba tambadagi pumnamak khangle. Heloi Atombigi manglanda laktuna mapa sorarena asumna haibirami. Ipagi Atombi, ichana pamjaba mafamsida nungaina leiroko. Ichana matam chuppada kauroidabadi mafamsida leirabadi icha Heloi ama oibagi wakhan thadoktuna taibangmi amagum icham samna leibaduni ko. Ichana waraklabadi ipabu nishingu awatpa ama leibada hairak uko.
Yengoi, hayengdi leibaki mafam kayada koina chattuna phajaba kayabu yenglusi. Phagani iningthau. Tao. Hayeng asi iningthau na leiba asigi mafam khudingda lam yengba lakadauri. Masida iningthau da katningba posak leirabadi katpa yagani. Yengu inai achan masa aada uriba nupi asi masak matau kayada ningthijaribano aigi taloi oidaba yadre. Iningthau nupi asidi mapuroiba leirabini aduga iningthaugi leimarembi anina kamdauba. Madu hanganu athubada nupi asigi mapuroiba aduga aiga unanaba nakoina silu. Yumsibu kana lei mapanda amukta tholau. Nahak natra Tangba haribase iningthauna konungna nangbu laktaba yadi haibirai. Kari haibiramlibanu makoina laamibadi. Iningthauna laktaba yadi haina hairami ai ngaihak chalukige imaga chak isingdo sathoklamloko. Iningthau aibu kaubibabu kari takpigadaba. Tangba wa haige munna tau nahakna pamba sana lupa kayano ai pige. Aina nangi nupibu ahanbu urubu mikupta aige taloi oige khankre mahakpu aigonda piro aduga nangsu nungaina leiruro. Chalu numinini leibaga pau nungaiba puraktuna aigi inakta amuk lau kariguma yadaba thoklabadi nahak ahak pachairak phangani ko. Kari taubirabage iningthauna kawi haiduna chapikraga maithongda nungaitabagi mami taribadi. Iningthauna nangbu mahaki taloi eba pami hairai yadragana ahak pachairak piganesu hairai. Numittusu haukhiduna ningthauna lau haiba numittu yorakle. Tangba ningthauna kari hairakpa haiduna wakhan wana konungna chatlami. Tangba nahak laklabra nungaiba pau puraklaba natra tammu tasi taning mana yadrene bo. Iningthau aibu ngakpiyo aigi asok nungsijaribi nupibu iningthauda pijaba ayak ngamjararoi. Kari ngamloi haiba iya ningthau aina haiba wada thausaba sadaba adudi nahak chairak phangba tai nangona chayeng ahum taugani. Ahanba chayengsi hayengi numita umangda chattuna nongsa mangabu nangna phaduna purakadabani. Kariguba ngamdaba thoklagana nahak sibagi chairak pigani. Ibungo iningthauna kari haibirakle tammu imada. Ima hayengi numita umangda chattuna nongsa mangabu phaduna purau haibirai natrabadi sibagi chairak pigani haibirai. Nate nahakpu nongsana urabadi soidana hatbikrani nahak chatpikinu ai oina umangda chachage. Madugidi karisu warunu aigi iyamba ahandu nongsani mirakta leiba yadabadagi umangda chatkibani mahakki manakta chattuna ai haijaruge.
Tachou, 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 Nanau na kauri besita badi Nanau ginagta thongpirak lo Tachou. Tangba, inau di yamna chauram nedana. Ima hoi, inau iroi hoi di ana aya yahodeko. Nayama ginagta lakpadi inau gi kari awat pale. Nayama da loina hayu. Tachou, Nanau nupi ama tijare. Aigi nupi leiba asigi ningthongna ubadagi mahaki taloi oige hairakli. Aina yadabadagi nongsa mangang asi puraktrabadi sibagi chairak pigani haibirai. Tangba, adugibu karigi waribano nayamba leiri. Asum tauduna mayaba nongsa mari amaga lauruduna konungda purakle. Ningthauduna tana konungda leirama mipum khuding yamna ngaknarami. Tangba, ahanba chayengsi nahakna maipakle. Ani suba chayengna hangamaru bora ani haidokani. Masi hayeng nongalamada khunba loiramgadabani. Karigumba ngamdragana sibagi chairak phangani. Ining thawna kari amu haibiraklabage adu wakhan nuwaitana hanbiraklabadi. Hayeng phawgi manungda hangamaru bora ani khullo haibirai. Is adugibu karigi wabiribano ai leiribasidi chak thoklaga nungaina dum pothabiruro. Numidang mina tumna kiba matamni Heloi Atombi na mapa sorarembu mamita mapi daduna nongthakta ungkhatuna mapa sorarembu kaurami. Wafam pumba hairami. Masagi mikap tabada mapa soraren adu leiba yaramde nongandringai hangambora anidu kunnaba haiduna uchik mayam thaduna loina khulallami. Ining thaw asomda amukta lakpiyu hangambora anidu maru ama fokta haudana khunduna lehore. Ha, kari haiba, inai achanba, chatlu thuna. Is, kari matawna tawribaside. Asumna sum tawrabadi aigi aningma loina kaipa tare. Mabu amu halaktanaba tawba tai. Yengun tangba, chayeng anisi nahak na maipakle. Nangi natik na thawna adu ubada ai pele. Ai nangi nupi busu lauraroi. Adu bune ngangthokiba wa ngakpo oina. Ahum suba chayeng asi laikidraba aigi ima pabado aigi manglanda toina urake. Aduna nahak makhogi manakta chatuna awa nungai wari khara sanabiraktuna amu halau nang na halakpada nang mana mathum chawna pigani. Patraba ningthawna tangbu hatnaba honaraklabada Heloi Atombi na hantaksu mapa sorarembu kaurami. Wafam pumba tamduna konungdagi na tangbugi yum phawba leibaki manungda chatpa yaba lambi ama sembiyu haijare. Khudakta thabaktu mapa sorarena pangthoklami. Tangba, mangda uriba kom asida kumtharo. Aduga nahak aduma aigi paba imagi manakta yauragani. Aidi ana aye yahaude haibiramu makhoina tamlakpa paw puduna thuna hala uko. Asumna tangba kom aduda kumtharami aduga mayum pangna chakhirami. Somda tangmana he kumthakibaga ningthaugi mana manai singna sing kerosin haithaduna mai thagalami. Ha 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 ha. Hawjikti aigi aningba thungnedana inai achan masa chalu nupi adubu laurasi. Ningthawna tangmagi yumda lakpa matamdadi tangba amasung mahaki nupidi harauna manggonda phamduna leiramme. Madu ubada ningthawdi yamna ngaklami mai hauna sawba haibadusu oirami. Chaklam mai sumutkre
ꯃꯩꯇꯥꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯡꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯡꯕ, ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ? ꯇꯝꯃꯨ ꯇꯥꯁꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯀꯌꯥꯕꯨꯁꯨ ꯄꯤꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯡꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯊꯥꯖꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯒ ꯁꯤꯡ ꯀꯦꯔꯣꯁꯤꯟ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯡꯕ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯖꯕꯗ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯡꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯊꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫